Los despertadores no son todos iguales. Este es Smart. Es radio despertador, cargador inalámbrico y parlante Bluetooth. Sí, así como escuchás, pero quédate que hay más. Antes de que suene la alarma, la luz sube de a poco como un amanecer y vos elegís cuántos minutos antes querés que empiece a encenderse. Y de noche, baja suave como un atardecer para ayudarte a dormir. Además, podés regular la luz, elegir hasta 10 sonidos naturales, cargar el celu y hasta te avisa si te llaman. Una locura. Y también podés elegir el color que más te guste. Y encima tiene esa onda retro que lo hace único en la mesita de luz. Aprovecha las cuotas sin interés y empezá tus mañanas distinto.